Muy buenas tardes, nos encontramos en Aqua Servicio Automotriz en compañía de Edward, el jefe de taller, y su servidor, y queremos en esta ocasión presentar este caso. Nos han traído un vehículo Suzuki año 2016. El vehículo presenta ruido al momento de frenar, lo hemos identificado en la parte trasera. El ruido que presenta al frenar es una especie de crujido, y al ir frenando, va a frenar, ese ruido suena pausadamente y al momento de ir descendiendo la velocidad. Este tipo de casos los hemos identificado mayormente en vehículos como Tsuru, como March, como Tida, y pues bueno, a continuación vamos a hacer una pequeña demostración de por qué surge este ruido. Vamos a ubicar la planicidad del tambor, vamos a hacer la prueba, por favor. Ok, vamos a hacer un pequeño acercamiento, dame un momento. Ok, voy a acercarme un poco más. Una vez más. Gracias. Hemos marcado las partes que se encuentran con esa deformidad, ¿ok? ¿Qué es lo que sucede en estos casos? Cuando realicen un servicio de frenos traseros, sobre todo en este tipo de sistema, les recomendamos apoyarse en los tornillos de extracción de tambor, aplicar un poco de antioxidante o afloja todo, y con la rosca de los tornillos y con ayuda de unos tornillos irlo extrayendo el tambor para no golpearlos y deformarlos, porque esto debido a que las masas son muy delgadas y muy delicadas. Ahorita vamos a ver del otro lado. Y número dos, en ocasiones, como es el caso de este tambor, pues un mal rectificado puede llevar a ese tipo de deformidades. Ok, vamos a echar un vistazo a la masa. Ok, aquí tenemos la masa de este vehículo. Como pueden ver, es muy delgada, muy sensible, y si nosotros golpeamos con el martillo, podemos deformar esta parte y pues meternos en problemas, ¿no? Solamente para hacer un servicio de frenos. Entonces apóyense los tornillos que trae de extracción para evitar daños a este sistema. Entonces aquí la solución es realizar un rectificado adecuado a este tipo de tambores, y para poder solucionar ese tipo de ruido, ya que lo que sucede es que del centro hacia afuera el tambor tiende a oscilar, se mueve, y eso causa un ruido en el mecanismo de frenado porque las balatas se están forzando y se están moviendo. ¿Ok? Bueno, espero les sirva esta información. Gracias. Hola, ¿qué tal? Estamos con nuestros amigos de ABS. Estamos ubicados aquí en Mérida, Yucatán, en la calle 60. Nos están apoyando con el rectificado de estos tambores. Claramente podemos escuchar la deformidad que presenta. Pues en este momento se está haciendo esa corrección. Se va a empezar con un tambor y después vamos a checar el segundo tambor. Con esto confirmamos la deformidad en un tambor. Ok, ya se ha finalizado con el rectificado del primer tambor. Se está haciendo la rectificación adecuada del segundo tambor. Podemos escuchar, ver cómo la máquina está haciendo un correcto trabajo. Tiene instalada una banda supresora de ruido, bien alineado el cono, y bueno, acá abajo ya tenemos el tambor ya rectificado correctamente. Vamos a ver un buen trabajo de la máquina, y pues estamos ahí apreciando, ¿no?, la deformidad que presentaban estos tambores. Como mencionamos en el primer video, esta deformidad suele presentarse después de realizar un servicio de frenos, y cuando por algún descuido, algún componente de la máquina rectificadora, vamos a mostrar cuáles son. Este es un cono de alineación. Esto se instala en el centro del tambor cuando se pone la máquina, pero si esta pieza llega a tener algún desperfecto, o si el tambor tiene oxidación, esto es muy común y no se limpia, o como mencionamos igual en el video anterior, si cuando desinstalan estos tambores los golpeamos y causamos alguna deformidad, pues eso va a causar un mal rectificado, ¿ok? Por eso es importante extraerlos con ayuda de estas roscas. Bueno, pues con esto hemos comprobado este problema. Le recordamos, esto es un caso común que sucede en este tipo de tambores. Bueno, puede suceder hasta en discos, en cualquier tambor, pero sucede mucho en Tsurus, March,
Versas, y pues este caso fue el de un Suzuki Swift. Bueno, pues espero les sirva esta información, quedamos pendientes. Hasta luego.